Och dëse Mount erëm déi bëssen aner Noriichten, presentéiert vum Valérie Kemp. Gudden Owend dir Dammen an dir Hären, mäin Numm ass Valérie Kemp, hei sinn d'Uelzechtkanal News. Et ass eng Noriicht, déi eng ganz Natioun an Trauer versat huet, de Verloscht vun enger Ikon, vun engem Virbild, vun engem Symbol fir Éierlechkeet a Gerechtegkeet. Nom Récktrëtt vum Poopst Benoît musse mär och elo nach de Récktrëtt vum François Biltgen erliewen. That's all folks. Now let's have a party. Dat ganzt Land kuckt elo mat Angscht an d'Zukunft. Wéi soll et no dësem dramatesche Verloscht fir d'Lëtzebuerger Politik weidergoen? De Franci dréint der Chamber a senge Parteimembere vun der csv elo de Réck, fir op europäeschem Niveau juristesche Blödsinn ze verzapen. Bedeitend Ännerunge musse lo an de Ministerposte virgeholl ginn, vue dass d'Amt vum Justizminister, Minister fir Héichschoul a Fuerschung, Minister fir Fuerschung, Héichschoulminister, Kultusminister, Justizminister, Kultusminister, Minister fir Medien a Kommunikatioun, Kultusminister, Minister fir Minister fir Minister fir Medien a Kommunikatioun, Just Minister. Vue dass den Här Biltgen 5 Ministerposten hat. Vill Aarbecht also fir den Här Juncker a Co. Das haben wir gefickt eingeschädelt. De Récktrëtt vum François Biltgen wäert eis all an Erënnerung bleiwen. Virun allem säin Äddi a Merci hunn eis déif beréiert. Ech wollt ëmmer Politik maachen, well ech aus dem Escher Neidierfche sinn. An d'Aarbecht gericht gehéiert a gesinn hunn, an aus mengem chrëschtleche Mënschebild eraus, an ech hunn et gär gemeet. Ech hunn dofir meng Decisioun mer net einfach gemeet, an si deet mer och wéi. Merci fir all dat, wat mer zesumme wéi Land a Leit maache konnten. Merci an Äddi. Äddi. Bei sou Momenter däerf ee scho mol sentimental ginn, vue dass mär a Lëtzebuerg jo och soss keng aner Suergen hunn an net wéi ongeféier 900 Millioune Leit op dësem Planéit mussen den Hongerdoud fäerten. An domat weider zu eisem nächste Sujet. Nom Skandal ëm den däitsche Sportmanager Uli Hoeneß, deen nëmme stellvertriedend fir all déi aner héichverdingend Manager an Däitschland an um Rescht vun der Welt steet, ginn elo d'Froen no den Ursaache fir sou Steierskandaler méi grouss. Et bleift bis ewell ongekläert, firwat ausgerechent déi Leit mat deene meeschte Suen um Konto anscheinend déi gréisste Problemer hunn, mat deene Suen fair a richteg ëmzegoen. Normale gesonde Mënscheverstand schéngt duerch de Besëtz vun ze vill Geld fundamental Schied dovun ze droen. Dofir start den Uelzechtkanal elo eng Aktioun, fir aner Schwéierräicher an Zukunft viru legislative Stolperfalen ze beschützen. Mär bidden elo Online-Coursen un a Sujeten wéi zum Beispill. Firwar Geld mech net méi wichteg wéi anerer mécht oder Éierlech Steiere bezuelen amplaz eng nei Rolex Auer. Fir weider Infoen gitt op uelzechtkanal.lu. An domat wëll ech weiderginn un eis Aussereporterin d'Laura, wat sech mat enger interessanter Fro an d'Uelzechtstrooss getraut huet. Ech war elo hei an der Uelzechtstrooss an hu mech emol emfrot, wat d'Leit dann dovunner halen, dass hei zu Lëtzebuerg soll en Anti-Meteorismus-Schutzprogramm opgeriicht ginn. Also fir mech géing ech soen, dat ass net méiglech. Schwéier Fro, ech beschäftege mech net domadder. Idiotesch. Ech weess elo net, wat ech elo dovunner wierklech soll halen, ob dat wierklech elo déi gréisste Prioritéit hei zu Lëtzebuerg soll hunn. Ech fannen, dass dat eng gutt Saach ass. Cool, gutt, jo. Muss een d'Mënschheet beschützen? Et ass déi zweete Kéier wou ech gefrot ginn. Ech hu mer elo d'Saach iwwerluet. Mir kënnt jo all Dag e Meteorit op eis eraffalen. Wat maache mer dann? Ech mengen, et wär éischter néideg wéi onnéideg, well alles, wat geschützt soll ginn, dat soll och geschützt sinn, an voilà. Keng Ahnung, Lëtzebuerg ass e klengt Land, ass am Fong egal. An ech soen Iech eppes, dann hu mer endlech eis Rou. An domat schléisse mer d'Uelzechtkanal News fir dëse Mount of. Ech soe Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.